Nunatsinni arnat isikkamik arsartarnerat siuarsarneqassappat Kalaallit Arsartartut Kattuffiata arnanik angutinillu assigiinngissitsinini unitsittariaqarpaa. Arnat isikkamik arsaannermik piginnaaneqarluartut KNR-ip oqaloqatigisimasai taama isumaqarput. Iserpoq arsaq. Kattuffimmit aamma malunnartumik angutit pineqarnerujussuusut, taamaammat arnaallu aamma pimoorussinginneq qaninnerujussuuvoq angutininngaanniit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Hashi pillugu suliarujussuarmi siorna aggustip arfernanni pineqaatissinneqartut arfineq-marluk Eqqartuussisoqarfik Sermersuumiit pineqaatissinneqarnerat Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianiit suliareqqinneqarnerani pineqaatissisutit sakkukillineqarput. Siullermilli suna pineqarnersoq takoqqaalaariartigu. Angutit arfinillit arnarlu ataaseq ikiaroornartumik hashimik 60 kiilut missaanniittumik anngiortumik ukiut marluk ingerlanerini nunatsinnut eqqussuisimasutut siorna pineqaatissinneqarnertik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortippaat. Hashi anngiortumik nunatsinnut eqqussuunneqartoq allakkerivimmut apuukkaangat pineqaatissinneqartut ilaasa taamanikkut allakkerivimmi sulisuusut tigusarsimagaat unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Suliami pingaarnertut eqqartuunneqartoq 30-nik ukiulik Timmy Owen Zeeb hashimik anngiortumik eqqussuisimasutut, nakuusersimasutut, siorasaarisimasutullu ukiuni tallimani qaammatinilu arfineq-pingasuni inissiisarfimmiittussatut aamma 4 million koruuninik arsaarneqartussatut Sermersuup eqqartuussiviani siorna pineqaatissinneqarnera Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata pisimasut ilaannik pinngitsuutitsinermigut ukiumik ataatsimik qaammatinillu arfineq-pingasunik pineqaatissinneqarsimanera annikillissippaa. Inunnguaq Nielsen, Minik Johnsen, Ilannguaq Christiansen, Aputsiaq Trondheim, Fabian Pedersenilu ukiuni tallimani inissiisarfimmiittussatut kiisalu aningaasarpassuarnik arsaarneqartussatut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi siorna pineqaatissinneqarnerat ilaatigut ukiunik marlunnik aamma ukiumik ataatsimik qaammatinillu arfinilinnik annikillisinneqarput. 28-nik ukiulik Mette Thomassen hashimik 30 kiilungajammik eqqusseqataasimasutut ukiuni pingasuni qaammatinilu qulingiluani pineqaatissinneqarnera Nunatta Eqqartuussivianit ukiunut marlunnut appartinneqarpoq. Eqqartuunneqartut Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi hashimik 63 kiilut missaanniittumik eqqussuisimasutut pineqaatissinneqartut pisimasuni arlaqartuni pinngitsuutinneqarnermikkut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianik 30 kiilut missaanik eqqussuisimasutut pisuutinneqarput. Hashimik anngiortumik eqqussuisimasutut eqqartuussaasimasut arfineq-marluk suliaqatassanngortitsinerisa suliareqqinneqarnerat Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ullumikkut naammassineqareersorlu unnerluussisussaatitaasut pakatsisimaarput. Det er da ikke nogen hemmelighed, at jeg er ked af, at retten ikke fulgte vores Eqqartuussiviup piumasaqaatigut tamakkerlugit malunngimmagit pakatsissutigaara. Tamanna isertorsinnaanngilara. Suli isumaqarpunga unnerluussutaasut uppernarsaatitaqarluartut, kisianni tassa allanngortissinnaanngilara. Sådan er det jo. Eqqartuunneqartuni sakkortunerpaamik pineqaatissinneqartup Timmy Owen Zeebip illersuisuata pineqaatissisutip sivikillineqarnera iluarisimaarpaa. Jamen altså, jeg er jo tilfreds med, at Naammagisimaarpara ukiut tallimat qaammatillu arfineq-pingasut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnera ukiunut sisamanut appartinneqarmat. Eqqartuussisoqarfimmi pineqaatissiissutaasut arlallit atorunnaarsinneqarput. Soorunami hashimut tunngasunut unnerluussummi pisimasuni pingasuusunut tunngatillugu pinngitsuutinneqarnissaa sulissutigigaluarparput. Tamanna angunngilarput, kisiannimi unnerluussutaasumi pisimasuni marluusuni pinngitsuutinneqarpoq. Men han er trods alt frifundet i to af dem. Nunatsinni arnat isikkamik arsartarnerat siuarsarneqassappat Kalaallit Arsartartut Kattuffiata arnanik angutinillu assigiinngissitsinini unitsittariaqarpaa. Arnat isikkamik arsarnermik piginnaaneqarluartut KNR-ip oqaloqatigisimasai taama isumaqarput. Arnat isikkamik arsaattartut iligiit qulingiluaasunit sisamaannaat Nuummi unammersuarnermut sapaatip akunnerata siuliani ingerlanneqartumut peqataapput. Arnat ukiuni kingullerni arsaanermik aallussinerat kinguariartorsimasoq maluginiarneqarpoq. Kisianni aamma paasinarpoq soorlu arnat imatut pimoorusserujussuannginnerat pissutigalugu arnat anguniagassaqannginnami, tassami arnani landsholdeqanngisoqanngilaq. Taavalu aamma klubbini kattuffimmiilli aamma malunnarluni angutit pineqarnerujussuusut. Taamaammat Arnaallunaap aamma pimoorussinnginneq qaninnerujussuuvoq angutininngaanniit. Kalaallit arsaattartut kattuffiata, tassa KAK-p, arnat arsaattartut angutinit arsaattartunit ukkatarineqannginnerunerat ilisimavaat. Futsalimi angutit nunanut allanut unammisartoqartinneqarnerat Elite Sport Greenlandimit, tassa ESG-mit, aningaasaliiffigineqarnikuuvoq. Arnalli futsalimi nunanut allanut unammisartoqanngillat, assinganillu aningaasaliiffigineqarnikuunatik. Piviusunngorpoq ESG-p annertoorujussuarmik aningaasaliineratigut angutinut futsalertartunut landsholdinut atugassanut. Øremærkikkanik taakkununnga. Taamaattumik angutit ukkatarisinnaasarpagut, taakku aningaasaliissutit toqqammavigalugit. Taakku pisimanngitsuugutsigit assigeeqqissaamik inissisimassagaluarput. Aningaasat saniatigut aamma allatigut immikkoortinneqartutut arnat arsaattartut misigisimapput. Angutit ukiorpassuarni GM ingerlanneqarnerani opmærksomhedimik annertuumik pisaramik. Tusagassiuutitigut saqqummiunneqallattaallutik KNR-ikkut toqqaannartumik isiginnaartinneqartarlutik. Arnat taamaaneqarneq ajoramik. Arnat isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerini angunniutivinnerit bronzinnanniunnerallu KNR TV-kkut aallakaatinneqarput, angutilli unammineri tamaasa toqqaannartumik aallakaatinneqarlutik. Tamanna KNR-imit ima nassuiaaserneqarpoq. Arnat peqataasut ikittunngorput. Taavalu nikingassutaat aamma annertulluni. Aamma eqqarsaatigisariaqarsaatigalugu isiginnaartunut qanoq soqutiginartigissavaat arsartut annertulaamik nikingasut pikkorissutsimikkut, nikingangaatsiartut aallakaatikkutsigit holdi aappaa målerpassuarnik ajugaasoq. Aamma taanna apeqqusertariaqassagatsigu taamaattumik aaqqissuisoqarfimminngaanniit aalajangersimavugut. Ulloq kingulleq kisiat aallakaatitsiffiginiarlugu. Elite Sports Greenlandimiit qaffasissumik timersortartunut aningaasaliinissaminnut aalajangersimasunik piumasaqaateqartarlutik siulersuisuni siulittaasup Nikolaj Christiansenip nassuerutigaa. Imaluunniit nassuiaatigaa. Nunanut allanut attaveqarniarneq ippassaq pingasunngornermi ajoquteqartoq Tele-Postip nalunaarutigaa. Oqarasuaatit KNR Radio, KNR TV aningaaserivimmullu nuussinerit ajoquteqarlutik. Avammut sianerneq internettilu maanna aaqqinneqareerput, Kujataanili imaanik kabelimik iluarsaassisoqalernera pissutaalluni internetti arriinneruvoq. Nunarput marlunnik nalinginnaasumik attaveqaateqarpoq. Kujataanili imaani kabelimik iluarsaassinerit pissutigalugit attaveqaateqarneq ataasiinnaavoq. Taamaattumik Kalaallit Nunaannut attaviit ajoquteqaqqajaasinnaapput. Attavimmi ataasiinnarmi tassani pilersuisorisami ajoquteqartoqalermat. Pilersuisorisatsinnut sakkortuumik oqaatiginikuuarput Tele-Post Kalaallit Nunaannilu sullittagut attavinnik taakkuninnga pinngitsuuisinnaanngilluinnartut. Attaviit aaqqeqqinneqarnissaat maannakkut ilungersorluta qulakkeerniarsaraarput. Tele-Postimi teknikkimut IT-mullu pisortaq Jonas Hasselriis oqarpoq. Aajukoqatserisartut Nuummi ulapputtut. Kommuneqarfik Sermersuup Rådhusiani naqqup iluani ikuallattoqarpoq, inuillu marluk aninngitsoorsimasut annaanneqarput. Tamannali sungiusarnerusoq upalungaarsimanermi ittup Knud Petersenip oqaatigaa. Ikuallannermi inuit malittarisassanik malinninnersut sungiusarnermi paasiniarneqarpoq. Tamannalu iluatsilluartoq, tassa malittarisassat malinneqarluartut Knud Petersenip oqaatigaa. Aatsaannguaq oqaatigivara siulersuisuni siulittaasup Nikolaj Christiansenip nassuerutigigaa, oqarniaraluarpungali nassuiaatigaa, kukkuneraajuusaarutigaara. Taavalu allarluinnarmut. Sermersuaq aatsaat taama kiatsigigunartoq DMI paasissutissiissutiginikuuaa. Tamannali eqqortuunngitsoq DMI maanna nalunaarpoq. Sermersuaq aatsaat taama kiatsigigunartoq, tassa 4,7-imik kiannera DMI-p paasissutissiissutiginikuuaa. Rekordiliinerusorisalli 2,7-imik 4,7-imilu takutitsisut eqqortuunngitsut DMI nalunaarpoq. Nunatta sermersuani kissassuseq aggustusip aallartinnerani qaffasippoq, kisianni rekordilisoqanngilaq. Silasiorfinniit allaniit uuttuinerit takutippaat marlunnik ississimasoq. Silasiortoq naapertorlugu uuttuutip sermersuullu qaavata akornanni aput peqqutigalugu naammattumik ungasissuseqarsimannginneq kukkusumik uuttuinermut peqqutaasoq. Sammisamiiginnassaagut, tassami DMI-p silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissagatsigu. Kitaani nuianngikkuni pujussaaq sumiiffiilli ilaanni seqinnissalluni. Tallimat 12-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani nuianerussaaq siallilaartarsinnaassalluni aammattaaq pujorsinnaassaaq. Tallimat 12-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnissaaq, Tasiilamili putsersinnaassalluni. Ittoqqortoormiini avannamik avannakippasimmillu suffarissaaq, tallimat 10-llu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Qanorumi aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq qulingiluaniit aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.